Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan gua di channel Bintang Putra lagi ya cuy ya. Oke, pada kesempatan kali ini gua bakalan share Kodename Basuri dari Sedya Mulia Julian. Kalau nggak salah ya liberinya ya. Soalnya lupa deh. Oke, yang baru gabung channel ini jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Oke, langsung saja ke videonya. Let's go.